Dimana kita lihat saudara saat ini petarung dia spot 2 tak standar bobok 135cc pemula KARESIDENAN. Baik saudara semuanya, kita lihat bersama-sama saudara pembalap pada bagian di mana dari lokal KARESIDENAN kedua. Kita lihat bersama saudara turun seperti pembalap Temanggung, kemudian Magelang, Wonosobo, Purworejo, juga Kumet. Dan kita lihat bersama saudara persediaan kekuatan federasi olahraga para pemerintah HAYDAR MAULANA. Motor KARAPAN dari PUTRA, KARIMANEN, KARAPAN respective membuktikan diri di urutan terdepan sama-sama saudara HAYDAR MAULANA 3 laku 88 dan 5. Itulah saudara 3 pembalap sama-sama pembalap yang posisi 4 atas 3 ada 47. Inilah Agung Wihaya yang reksa motor KARAPAN dari Sriwijaya SLOKI SLOKI Magelang menempatkan dia posisi yang ada dari KAYANE Magelang. Selamat saudara. Luar biasa saudara, bahwasanya tiga pembalap yang kita lihat bersama-sama saudara, pembalap yang juga merupakan kekuatan federasi olahraga balap motor Temanggung HAYDAR MAULANA 2 RANDUNG PURWOREJO 3 dan DIMAS KECU. Sementara kita lihat saudara pembalap yang menempatkan di urutan ke-6. Kita lihat saudara pembalap urutan 7 Haryanto dan kita lihat bersama-sama saudara sepertinya HAYDAR MAULANA tetap tidak terbentuk. HAYDAR MAULANA tetap menempatkan dia urutan ke-4. Catatan waktu terbaik dia dan HAYDAR MAULANA saudara dia sudah menempatkan dia sebagai juara pertama. Dia saudara juara 3 teknik KAYANE KECU dan juara kelima Wonosobo. Mohon untuk tim terbaik supaya segera naik podium juara. Ambil ulang juara 1 HAYDAR MAULANA, juara 2 Randung Aji, juara 3 teknik KAYANE, juara keempat DIMAS KECU, juara kelima dua Randung Aji Purworejo, juara 3 TAUFIK Wonosobo. Dipersilakan.